King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a Eukaristia, ban kekatamu yang tangalan ing pamiyaptasan pusu ding kekatamung pakamalan a kapatad, atyu ngeni keti makipagmasusi king 30 banuang anibersaryu na ning kekatang parokya. Kilalanan tala, kaway-kaway, sumeyaus kayu, i Romel at i Martina. Aren. I John Trixton at i Marjorie. Reggie at Gina. Gary at Lizelle, David at Jessica, Danilo at Sonia, Noel at Mary Jane, James at Glyza, Roger at May, Luigi James at i Rose Ann, Andre Vince at i Rona Rose, at i Roland at i Anacel. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamu king panalangin para kareting 12 a paris king karelang pamiyaptasan pusu, at sana ing maging modelo na at halimbawa ning lugud a karelang ipasyag king metung at metung, yapin mismu ing lugud a pepakit na ning Ginung Jesucristo. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ika ing mituburan ban pakayapan mo ring pusung sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing dinatang ban maus karing makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika makalukluk king wanan ning Ibpa ban mamilatan para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa mung metung a misteryung banal ing buklud ning matrimonyo, metung a simbulu ning lugud nang Kristo king keyang Iglesia. Pakiramdaman mu sa ring kekaming panalangin para kareting kekaming kapatad a tanggap king sakramentu ning matrimonyo. Kambe ning kasalpantayanan da keka at king metung at metung, ipangaku ra ing karelang lugud king aldo iti, mananu na sanang ing karelang bie ya ing maging saksi ning katutuan ning lugud a ita. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Nung makapagsalita ku man king gelingan dang magsalita ring tau at ding angeles, dapot ala na ku mang lugud, ing amanu ku mengari mung kampanang bibyung o pompiang akakalaksing. At nung atyu kanaku ing kagiwan ning masanting a pamanaral, at aintindian ku man ing sablang makalihim at ing sablang kabiasnan, at ing maragul a kasalpantayanan a makayalis karing bunduk, dapot ala na ku mang lugud, ala kung kabaldugan. Ipamie ku man ing atyu kanaku, at pasilab ing katawan ku king sakripisyu, dapot ala na ku man lugud, ala kung pakinabangan. Ing lugud mapibabata ya at maganaka, e mapangalalu, Ing lugud e makasarili o mapagmatas, e magaspang a ugali, e maimut, e masungit. E ya tatanamua, e na pitutulan ing marok a dapat, nune ikakatula na ing katutuan. Ing lugud e ya talakasawa, ing sabla paniwalan na. E milalako kapanayan, at amyaman na ing sabla. Ing lugud alang kayangganan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Ing kapurian ke ya manatili karing labi ku. Ing kaladua ku ing Ginu. Ding mapakumbaba, damdam la't magsaya. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Ipasiag yung kambe ku ing regula ning Ginu. Miyabe-yabe, parangalan ke ing lagyu. Pagdulapan ke ing Ginu, at ya pakibatan na ku, at kakabus karing sablang takut ku. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Saslag ya ing balang lupang makayarap keya, at kapilan man e mipakarine. Ing panigapu manibatan king taung pakakalulu, at ing Ginu pakiramdaman ne, at saupan king sabla nang kaligaligan. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Ing e mu nanu ing kayapan ning Ginu, takman yu at pilasan. Matula ya ing taung magsantung king Ginu. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Talakad ta pu't parangalan ing mayap a balita. Pwede no pung sindian deng candle sponsors deng kandila. Nung mikakalugud tamu, ing Dios manuknangan ya busal tamu king ganap a lugud. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Aku ing tune pun ubas at ing Ibpa ku ya ing mananaman. Pupututan ne ing balang sanga kung e mamunga at kakaltasan ne ing balang sangang mamunga ban lalu ya pang mamunga. Mekaltas na ko ngeni, uli ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili ko kanaku, at manatili ku kekayu. Ing metung a sanga e ya makapabunga king sarili na. Makapamunga ya mu nung manatili yang makataid king pun ning ubas. Nung e ko manatili kanaku, e ko makapamunga. Antimo ing sanga, e makapamunga nung e makataid king pun ning ubas. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo, lukluk ta pu. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Puyat la ta ring kakasal. E la makapagmayap a yabak, mayap a yabak. Ayan. Kaluguran kung kapatad, atsu ta ngeni keti ban tangalan ing kekayu pung pamiyaptasan pusu, arapan na ning Apung Ginu, arapan na ning Ginu king keyang altar. Maralas sasabian da, kasal pari ngara. E ke pakinasal pari ngara. Ali pu, actually, kasal ikayu mismu ing ministru na niti, at arapan ning Dios, you are not just making a commitment, you are making a covenant with Him, ne pu. Kaluguran kung kapatad, nya atsu ko ngeni-ngeni, e naman siguru makakaila, uli na ning mikalugud kayu, ne? Ne? Nung ali, bulitan na, Ginu ku. Ating pamikalugud a yan, atin ya pu kanung stages yan ngara. Mumunan dili, itang ausan dang when you fall in love. O, ne? Denasan yu ngan pu ita? You fell in love. Mumunan dili nga manuan da, ya pin itang attraction. Mekad dening kekatamung lalaki di koya ampo reng wali keni, kayakit na keng dalaga, kalagu na, ngana, ne pu. At kaybat megumpisa na karin, falling in love. Deni naman mung babai, kunwari la pa, pero medyu silip-silip la. Linawe ya, dinalan ya, ngana, dinalan ya. Ya pin a ita. Agumpisa na, and you begin to fall in love. Manabu ka king pamikalugud, ne pu. Atin yang kadua, potang alimbawa, segutan na ne ning babai ing lalaki. Nanu ing aus tamu kanita? Being in love, ne? Aro, manyaman ya yan. Pota sabian mung alimbawang girlfriend ku ne, boyfriend ku ne, ne pu. Nyang panaun tamu, ala pa namang medyu anak-anak ken, mapilan la reng anak, syota ngara kanita, ne pu, kanitang katamu, bata ku ne, ngara, ne pu. Yan pu ing kekatamung sasabian. At potang mipag-girlfriend, boyfriend na kayu, aminan yu man at ali, di ba ne, ngara pin keng English, you put your best foot forward. Papakit mu itang masanting, itang malagu keka. Nya kutnan da kayu, iko lalaki. Minta na ko keng bale na ning babai, e ko mindilo? Ali, ne pu, pekadilu-dilu mu, peka-gel-gel mu pa, atin ko pang buak kanita. Yan, paka-gel-gel mu pa, tsaka mu pakasanting, pakabanglu-banglu, ne pu. Ikayung babai, mamin kayu. Potang kinatuk ne, atsu ing boyfriend mu, ngara, nanu ing muna mung diling pantunan? Salamin, ne pu. Marap ka pa ke salamin, pante la reng kile ko, nga mu. Kilay is life, ampo pang nung masanting ka itsura, e ka gulgul a buak, pakit mu itang pekamasanting. Ara! Potang miasawa na kayu. Ne? Ya pin a ita. Akit me ing boyfriend mu, ing asawa mung lalaki, nyang maglolo ya keka, talagang pogi-pogi points ya ngan. Ngeni, milako ing pogi points, bakit? O ikit me, malakak ya. Ngana, akit mu ne nung nanu ya talaga, ne pu. Kaybat akit mu ne ing babai, potang puntalan me, malagu yang malagu. Makapulbus yang makapulbus, o mekad maka-makeup ya pa, ne pu. Ngeni potang kasiping mu ne ing matudtud, akit me, aroy, lagu-lagu, tutulu ya pala, wawa, nga mu, potang matudtud na kayu. You see even the worst in each other. Aliwa man pu itang, ita pu nga manuan dang pisikal mu, nune neng kai, magumpisa mu nang akilala ing kabuisitan na ning babai. Akit mu na naman ing pali na buntuk ning lalaki, ne pu. That's why the third stage of love is very challenging. Nanu ya pu kanu ing third stage of love? Staying in love. Tang manatili kayung mikalugud, in spite and despite of. Agyang pang nanu ya, agyang pang ikit mu na itang ugali na, agyang pang medyu linto na itang e makaing mayap, e makaing masanting, how will you stay in love? And I believe, ing panwalan ku, nya atyu ta ngening abak a ini, uling, o ita ing kapagnasan tamu, to stay in love. Nya makananu tayang gampanan ini? Pakibatan na katamu pu ning ebanghelyu. Nang sinabi na, mengari king pun ning ubas, ngana, manatili kayu kanaku, at manatili ku kekayu. O ita ing pangaku na ning Dios kekatamu. Potang bisa tang manatiling mikalugud angga king kawakasan o mekad angga king alang angga, manatili tamu king Apung Ginu. At makananu ita? Ana ning Ginu ketang metung a ebanghelyo, mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kong liguran. To stay with Jesus is to love like Jesus. Bisa kang manatili king Ginu, lugud ka kalupa na ning lugud na ning Apung Ginu. At makananu yang linugud ing Apung Ginu? Ay ta pu, lawen ye ing krus. Lord, how much do you love me? Ala ya pu kanung pekibat, but he stretched out his arms and died on the cross. Ne? Inatyat no ring gamat na at dinau ne ing bie na para kekatamu, uli na ning maragul nang lugud kekatamu. Nya pin o ini mu naman ing hamun kekayu, mekad kukutnan ye, makananu keng manatili keka? Lugud tamu kalupa na ning lugud nang Kristo. Total sacrifice. Nya pin e wari anyang misasabi tamu keta, last week ba ita, ing kitang ku kekayu potang seminar, metung ya kareng sasabian ku, nanu ing agyu mung ibie keng asawa mu? Ne? Aliwa itang nanung akwa mu keng asawa mu. Kasi the life and the love of Jesus is an act of offering. Bibie me, not owning, e me babandian. Mengari mu keng ballpen, alimbawa, sinali kung ballpen, kauli ku keni, e susulat ing ballpen. Seli ke kang Bapa Rey. E ke balikan i Bapa Rey. Oy, palitan ye yan, ngaku, ne pu. O kaya, nung ang dakal ku pera, sabian ku kaya, ugse ku nya mu, ala ing kwenta ing ballpen a ini. Potang mikalugud kayu and you want to stay in love, potang e mu ikit ing pantunan mu keng asawa mu, yugse me ya. O yugse yu na la, nung ugse yu pala. Ugse me ya. Ali me, ne pu. Basura me ya. Ali me ya naman. The love of Jesus is total acceptance. Kaulan mu, pati na itang e mu makaing buri, pati na itang e makaing masanting, pati na itang e makaing mayap. And you try na baywan iti. Ngana pin keng bie talasawa kanu, you bring out the best in each other. Palwal mu itang kayapan kaya. Makananu mung gawan ita, potang ating kulang, katmuan me. Pasi pu nung metung yang basu, kaybat kapit na ya mu ing laman, aduang bage ing pwede mung lawen. Sabian mu, "Kapit na, atin yang laman." O kaya, sabian mu, "Kapit na, ala yang laman." Pane kang ketang mumuna, "Kapit na, atin yang laman." E mu sabian, "Kapit na, ala yang laman." Kasi, pantunan me itang ala a ita. Ne? Pantunan me ing ala. Akit me ing ala. O, mulala, kasumpentun me ing ala, ne pu. Masira na ka buntuk at masira na ing pamiyabe yu. Nanu ing atin? O ita ing umpisan. Kasi itang atin a ita, mekad dagul ya pa, dagul ya pa, kabang kakatmuan me, anggang kalupa na ning Ginu king grasya na, kumakbu ya ing kekatamung bie. Oyni ing panagkat na ning Ginu kekayu ngeni, you want to stay in love? Stay in love with Jesus. At aliwa mu ita ing mayap nang balita kekatamu, yapin itang nung manatili ko kanaku ngana, manatili ku kekayu. At ing tula yu maging ganap. I think, o ita na ing kulang kekayu. Mapilan kekayu kasal nong hues, ne? Pero malambat na lang miyayabe ding keraklan, pero balamu ating kulang. At nanu ita? Oyni pin, ing grasya na at ing bendisyun na ning Apung Ginu. Manatili tamu kaya, ban manatili ya kekatamu, ban ing lugud tamu manatili angga king alang angga. You don't just fall in love, you just don't be in love, but you are trying to stay in love forever. Amen. Ausan ko pung tunggal-tunggal at magporma tamu pu kening arap. Magumpisa pu keta pakanyan, ne pu. Ay, magumpisa keni kay pakanyan pala. Romel Martina. Ken. Yeah. Ops. Atras bagya. Atras pa. Yan. John Christian Marjorie. Reggie Gina. Gary Lisel. David Jessica. Danilo Sonia. Noel and Mary Jane, James and Glyza, Roger and May, Luigi James and Rose, Andre Vince and Rona Rose, Roland and Anna Sel. Yan. Pakiapusan niyo po rin. Patras ko po. Balang biyan. Pakamalan kung kapatad, ati ko ngeni keti ban tatakan yu ing kekong lugud king metung at metung, a alang anggang buklud arapan ning Dios at ning Santa Iglesia. Asisiguru ko kekayu ring panalangin ning kekatang komunidad, ban ing Dios itugtug na ing labis-labis nang grasya king lugud yu, at saupan na kong tupad karing katungkulan ning bie talasawa. At ikayu pu, kaluguran kung kapatad, deng tegawan talakad la. Lakwas na ikayung pengari, tegawan, kamag-anak at makatagun ngeni keti, aduan ku ing saupan yu la at tanggapan yu la antimong bayung miasawa ning kekatang komunidad Kristiana. Pakamalan kung kapatad, ikayung kakasal, aduan ku ngeni kekayu ing pakibatan yung mitmung katutuan ding makatuking kutang. Ikayu pung kaluguran kung bride, deng babai, kusang lub kong dinatang keti, bayung ibuklud ing sarili yu king lugud at kasuyuan king kekong maging asawa? Opu, Among. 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 Halika pa, babae. Opu, Father. Opu, Among. Opu, Among. Opu, Among. I do, Among. Ay, aliwa ya. Tegawan keni kayu pu. Wala nitang mic. Tatay ka na mong lumakad. Then naman lalakad. Ele, me keni, keni mu kalinde. Keni, keni. E, me lalaut ka king kopya ku. O ngeni, ikayu namang lalaki, kusang lub kayu namang dinatang keti bayung ibuklud ing sarili yu king lugud at kasuyuan king kekong maging asawa? Opo, Among. Opo, Father. Opo, Father. Opo, Father. Opo, Among. Opo, Among. Opo, Father. Opo, Father. Opo, Father. Opo, Father. Opo, Father. Opo, Father. Ngeni, makatalaga na ko mang iyanad yu lang maging mayap a Katoliko ring anak yu, nung pagkaluban na ko ning Dios king pamiasawa yu? Opo, Among. Opo, Father. Opo, Among. Opo, Father. Opo, Among. Opo, Among. Opo, Among. Opo, Father. Opo, Among. Opo, Father. Opo, Father. Opo, Among. Ngeni pu, ing pamilibayan pangaku. Miyarapan kayu. Talanan kong wanan a gamat. Wanan, e ku bisang kaili, pota mangaliwa kayu, ne? Yan. Wanan. Kanan, kanan. Ing pakibat yu, kaluguran kung anak, nung bisa kong tanggap king banal a matrimonyu, pidaupan yu ring kekong wanan a gamat, at ipasyag ing kekong kapagnasan arapan ning Dios at ning keyang Santa Iglesia. Ikayu pa mu pung babai, agnanagnan kong makibat kanaku, opu, tatanggapan ke. Kaluguran kung babai, tatanggapan yu la ring atyu king arapan yu, ding asawa yu, atyu ngeni keti anting tune yung esposo at asawa, agpang king yuyutus ning Santa Iglesia Katolika Romana? Maynaya? Yan. Ikayu naman pu, pakibat yu, babai pa mu rin, opu, babie ku. Babie yu ing kekong sarili anting asawa na ning kekong atyu king arapan yu kabang bie? Ing pakibat, opu, tatanggapan ke, pasibayu. Tatanggapan ye at tatanggapan yeng maging tune yung esposo at asawa anggang atin kong inawa. Ikayu namang lalaki, masikan yu siguru, ne pu, ing pakibat, opu, tatanggapan ke. Kaluguran kung lalaki, tatanggapan ye ing asawa yung atyu king arapan yu, a atyu ngeni keti anting tune yung esposo at asawa, agpang king iyutus ning Santa Iglesia Apostolika Romana? Ing pakibat, opu, babie ku. Babie yu ing kekong sarili antimong asawa na kabang bie? E yu bibili ren. Tatanggapan yeng maging tune yung esposo at asawa anggang atin kong inawa? Ngeni pu, agkatan ko ren tegawan. E ye bibili, e ye bibili, ala ku pa sinabing bili ye. Masasla naman a buntuk dening. Tuliran yu pu reng kekong ina at anak, bendisyunan tala, kambe ra pu ring tegawan na ning parokya, Brother Boyet, Sister Beth. Den pung tegawan, i-bless yu la gamat. Oy, liwas-liwas kayu, likuan me i Ma'am Ben. Liwas-liwas kayu, tunggal-tunggal. Ayan. Yari na ko ka. Ay, ali po kaya pa. Den pung tegawan, bendisyunan yu la gamat. Keni pu, keni, yari no ren. Madam, keni, walang mita, bibi me keta. Pisalubung mu la. Keta. E yu bibili, tuki ko kanaku ngeni, ne? Nung nanu sabian ku, sabian yu mu naman, masikan. Ipagkalub mu, O Ginu, maging metung ke sana pusu, manibat king aldo ngeni, maging king kanuanan, o king kalipitan, king sakit, o king kapaldanan, king pibandian, o king kakaluluan, angga king pikawanyan na kami ning kamatayan. At aku king upaya ning Dios at yutus ning Santa Iglesia, ausan ko pansin ding sablang pesitagun anting patutu, lalung-lalu na rening tegawan atyu king arapan da, apianan mi, tatanggapan mi, at bebendisyunan iting buklud ning pamakiasawang pisan metung anyu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ma'am Beth. Sige. At ikami. At ikami, anting pekakatawan niting kapulungan, papasyag mi king, sabian yu pu reng kekayu lagyu. Sabian yu pu reng lagyu. Miasawa la arapan ning Dios at ning tau. At antimo pung pamananggap kareting bayung miasawa, ali ta la papapalakpakan uling manyulud la pa palang singsing ampong aras. Den pung tegawan, malyari no pung magbalik king karelang luklukan. Talnan, ay, ali pala, tatalnan yu la ne. Ay, magbalik kayu. Keni, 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 keni. Magbalik ko keni. Deta pung karelang singsing at aras, isadya yu la. Bendisyunan ta la. Ngeni, kapatad, bendisyunan ta la ring karelang singsing at aras a magamit kaniting kasal. Ding singsing, tanda no ning manatiling katapatan, pamiugnayan at lugud ding miasawa. Iti ya ing patutu king kasal Katoliko. Panuanan mu la, bendisyunan mu la, O Ginu, reting singsing a gamitan da ding kekang anak, ban king bie rang talasawa manatili lang tapat, mikalugud at mitambayan king mitmung masabal sukad ning bie ra. Panuanan mu la, O Ginu, rening kapatad ming kinasal king karampatan a pibandian keti sulip a lalarawan da naman deting aras, ban gamitan da iti para king pamagkamit da king bie alang angga, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Tegawan pu, lukluk ta na pa. Deng pansingsing. Keng kopa, ikong singsing, pamie yu no pu. Ita na, megulu na. Pwede yu na pung bili reng gamat. Ing singsing ning babai talnan ne ning lalaki. Ing singsing ning lalaki talnan ne ning babai. Ma'am Beth, keni kayu. Kong Boyet, antayu. Dante gawa na pu ning parokya, keni kayu. Saksian tamu. Deng lalaki, talnan ye gamat ing babai nung nukar ne pasulud ing singsing. Tuki ko kanaku, ausan ye ing kekong asawa. E ye balu lagyu. Na? Ausan ye. O nang aus mu, be, darling, loves. Ausan ye. Masikan. Sige pa, masikan. Agnan-agnan. One, two, three. Tanggapan me ining singsing, tanda ning lugud ku at katapatan at pakamal keka kabang bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasulud ye pu. Yan. Ikayu naman babai ngeni. Talnan ye itang pisusuluran nang singsing. Yan. Talnan ye gamat. Ausan ye ing asawa yu. Kaway kay na, o masikan ne. One, two, three. Tanggapan me ining singsing, tanda ning lugud ku at lingap keka kabang bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Detang aras, bie yu kareng lalaki. Aray, aray, ninanu ya? Maskup na yata, metaba na yata i kuya. Last week la pa mesukad den. Lalaki, pakiapusan ye pu ing gamat ku. O, tsura keng babo ing kekang aras kanyan. Yan. Lalaki, makanyan. Yan. Alta yang makanyan. Yan. O, ngeni, ing babai makamakanyan ya naman. O, pitumpak yu kanyan. Yan, sunu kanyan. Dapat atsu ko keng lalam, ikong babai, ikong lalaki, atsu ko keng babo. Ikong atsu keng babo, lalaki, ko pa under. Yan, babo ya. Tuki ko kanyan, ikayung lalaki kanaku. Ausan ye pasibayu lagyu. Dening aras, babie ko keka, tanda ning lugud ku at pakamal keka at king mabilug tang pamilya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O pakakalale, bie yu kanyan kaya. Sapuan mu la babai. Yan. Uling ila nang tatalan keng pera, under na ko kanyan, keta na ko lalam. Kabit yu reng gamat yu keta lalam da. Sige, tumpak me ing keka babai kanyan. Makibat kayu pu, dakal a salamat. Ipangaku ku keka, king ingatan ku la dening kabiayan, para keka at king mabilug tang pamilya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Antimong pamananggap karening bayu tamung miasawa king parokya ning Mayap a Pastol, palakpakan tala pung masikan. Congratulations! Magbalik tana pu kareng kekatang luklukan. Thank you pu, tegawan. Siklaud no pu ring bayung kasal. Deta pung veil sponsor, pwede no pung kabit detang karelang belu. Kaybat na pu ning belu, isunod ye pu ing cord. Tindaun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu rin ing kekaming panalangin at tanggapan mu rin ing ain a daraun mi para karening kapatad ming kinasal king aldo iti, gewa mung metung king sakramentu ning kasal. Pasulungan na sa ing lugud da keka at king metung at metung ning misteryu ning alang anggang kaimutan a lugud nang Kristo a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka. mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing tau king lugud ban makirake king metung mung makadios. Akakit mi ing matas nang kapalaran ning lugud ding miasawa a mitatakan king sarili mung dibinung lugud. Ing lugud ya ing pigmulan ning tau, ing lugud ya ing alampatan at nang kasuyuan, ing lugud ya ing kaganapan na karin banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Siklaud ta pu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan la at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panigayan. Amen. Amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Kapatad, manalangin tamu ngeni king Ginu para karening bayung kasal tang kapatad king parokya, a minarap king altar ning Dios king umpisa ning karelang bie talasawa, ban keta parati lang misan metung king lugud king balang metung, antimo ngening makirake la king katawan at daya nang Kristo. Ikayung kinasal, duku kayu. O banal a Ibpa, lelangan ming katawan king sarili mung wangis at gewa ming lalaki at babai ban misan metung anting miasawa king pamibuklud dang pusu at katawan. At kapamilatan na niti, atuparan da la ing karelang misyun keti king yatu. Ibpa, ban ibulalag ing tanda ning kekang lugud, gewa ming pamisan metung ding miasawa anting metung a larawan ning pamikakasundu, pilatan mu at ning kekang balayan. Anting katuparan niting sakramentu, ing pamiasawa ring Kristianung lalaki at babai, metung yang tanda ning matrimonyo pilatan nang Kristo at ning Santa Iglesia. Ikayu pung tegawan, pakitas tala ring kekatang gamat papunta karela, iatsat yu la. Ibpa, iatsat mu ring kekang gamat at panuanan mu la reting bayung kasal, ipagkalub mu ing king umpisa ning karelang bie kaniting sakramento, pirakayanan do ring kalam ning kekang lugud, at maging metung la king pusu at kaisipan, anting patutu ning pangatsu mu king karelang kasal. Saupan mung miyabe la lang metung a pibale-bale at pagkaluban mung anak a miyubug agpang king ebanghelyo at mikalugal la sana king kekang familia. Ibie mu ing kekang bendisyun kareting babai, ban keta maging metung lang ganap a asawa at indu, lilingap king pibale-bale, tapat king lugud da king karelang asawa, mayap a pilubluban at maganaka. Ibie mu ing kekang bendisyun kareting lalaki, ban kanita maging metung lang tapat a asawa at mayap a tatang, lilingap king pibale-bale, tapat king lugud na king keyang asawa, mayap a pilubluban at maganaka. Ipagkalub mu, o Ibpa, king ing panyatang dang miyayabe king dulang mu keti king yatu, ban makirake king kekang Eukaristia misan a aldo, kamtan da ing tula ning pamakirake king bangkete mu karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakibaba tamu. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Siklaud ta pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Para pu king pamakinabang deng pung kinasal, kanaku la pu makinabang, e ko mamako, makanyan kayu mu, stay as you are, aku lumapit kekayu. Bang kanita libre-libre ku pu kening libutad, deng pung makinabang a aliwa, ken pung side la deng EMDC, ne pu. Ing katawan. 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 Pwede na pung lako detang cord at sunud ya pu ing belo, kaybat deng candles. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristiyang pekirakayan mi, pasiknangan ing lugud dening kekaming kapatad, at ipagkalub mu kekami ngan ing saup mu anting Ibpa mi, iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kung bayung kasal, ngening tinggap yu ne pu ing banal a sakramentu ning kasal, panabilinan da kayung manatiling tapat king metung at metung. Dikayung babai, luguran yu ring kekong asawa at maging mayap kong indu ning pibale-bale yu. Manatili kayu king kasalpantayanan, lugud, at kabanalan. Ikayu namang lalaki, luguran yu ring kekayung asawa, antimo nung makananu nang liguran Kristo ing Santa Iglesia, at mibie-bie kayu kambe na ning banal a takut king Ginu. Kinasal, last na mu, siklaud kayu. Yan. Ing pakibat tamu pu, amen. Tegawan, pakitas ta lang pasibayu ring walang tang gamat papunta karela. Asbuk yu masanting a balita, ipasyag da sa, dila yu kapurian mu king Dios, yagkas da sa, pusu yu king matibe lugud, bukluran no sa ning Dios Espiritung Ginu at babie-bie. Amen. Amen. Ulirang anak a kalam ning banua ing Dios kekayu ipagkalub na, king pakamal yu't lingap karela, suyu't lugud kekayu sana isukli ra. Amen. Kapayapan ning Ginu ya sang mamale karing pilubluban yu't pibale-bale, e ko sana kapilan man magkulangan karing mapagmasakit a kakaluguran. Ding atyu king kasakitan laus lub yu sanang saupan, da kakalam yablas ning Dios kekayu karing balang kayapan a daptan yu. Amen. Baba ta no pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Talakad la pu reng miasawa. Magbalik tamu pu karetang posisyon ta nandin anyang kakasal da kayu. Sikit-sikit. Ing sakramentu ning kasal midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Marap ko ngan pu karela. Pasibayu pu, anting pamananggap kareng bayung miasawa ning kekatang balayan, palakpakan tala pung masikan. O ini na, harapan tamu. Talanan kong gamat. Yan. You may now kiss the bride for 5 minutes. Ali, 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 ali. You may now have your first legal kiss. Sana. One, two, Pamu, gayang five yan. Okay, one, three ya mu pala. Okay, one, two, kiss! Palakpakan tala mu pasibayu, congratulations and best wishes. Yan. E ko pu mamako ken for our parish official photo. Kuanan da kata picture. Yan, marap kayu pu karela. Mambet, Komboyet, E ko pa pu mamako, magpirma ko pa pung kontrata, magbalik ko kareng luklukan yu. Kaybat yu pung migpirma, pwede yu pung kunan detang kekayung cake.